He's always purred this loud, even when you're not Kucing stroking. merupakan satu-satunya hewan yang mendengkur tak hanya saat tidur, tapi juga saat mereka bahagia atau merasa nyaman dengan belayan dari pemiliknya. Dengkuran kucing memiliki efek menenangkan bagi yang mendengarnya. Namun dengkuran kucing yang satu ini sangatlah keras hingga dinobatkan sebagai kucing dengan dengkuran terkeras di dunia. Merlin, kucing milik sebuah keluarga di Torquay, Devon, Inggris, baru-baru ini dinobatkan sebagai kucing dengan dengkuran terkeras di dunia versi Guinness World Record. Normalnya, kucing memiliki dengkuran 25 desibel, tapi Merlin memiliki dengkuran setinggi 67,8 desibel. Kerasnya suara dengkuran Merlin setara dengan suara orang mandi dengan shower. Tracy Westwood, pemilik Merlin, mengatakan bahwa jika Merlin mendengkur, suara dengkurannya mampu meredam suara yang keluar dari mesin cuci.